Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Nymrjir maqbaw-aer jawrzaq shaq-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq jawrduq jawrzaq biflaf gar jaceuq yawr. Jawrsar maqdov-aer narluf-eu tsawrhaq, mirtsaq heu khoertav maqgeu jircoer-a. Aerkhawf, ni nawq gharduq shiqgar maqbi keuv gar jaceuq yawr. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya nawq. Aqda Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Sanqpaq Miqyaer-or, guiqlanq huiqmya de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, gar mrcawq pov-awr caer-eu garkawv mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae maeqtawq ma. Gar mrcawq caer-eu aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-anr ya caer-eu nga laer, jancoer ghoe coer-eu tsawrhaq-anr ya caer-eu mae. Jancoer ghoe coer paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr caer-awq. Sarjax yif-eu jeq-aq, maqanr gar bi anrlar-eu-aq maqawq-a. Anrluf-eu yifluf-eu deuq-anr caergeuf-awq. Kuirlaf yaqkhav geuf-eu nuima anr-eu tsawrhaq-anr caer-awq. aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu siqnya-awr, mrpaq-aer ghae-eu jeq-anr khawdov-awr, tiq ghaq-iq maqkhaer khawf khawdov-awr mr-eu tsawrhaq-anr tser-awq. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr tser ngae, aqjox-aer tser-euq ta. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq 12 ghaq-anr tser-eu laer ghae ngae, aqjox-aer janr-awr tser-euq nga. Maqtser minav-aer Miqyaer-anr uqcif mirlan-aer guiqlanq shar-eu mae. Khoernar, zaqlanr 12 ghaq tser-euq mae. Sarjax yif-eu tsawrhaq, maeqgar cawvgar narhaq mawf-eu tsawrhaq, gar mr mawf-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq dawq-anr narhaq geufmawf-eu tsawrhaq, yawqha yawqha noeqdov-awr mrdov nya-eu tsawrhaq-anr tser-eu mae. Sanqpaq Yeqsur zaqlanr deuq-anr tser ngae, maqyaef maryaef-aer tser-eu maqngeur-a. Miqyaer nae tserdov taq-euq tsawrhaq deuq-anr tser-euq mae. Mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq artanr arlam armuir arher aryar ghaq-anr yawmuiq-aer haw-awr nae 12 ghaq tser-euq mae. Teumirnae, aqdui khawf tsawrhaq tser ngae heudeuq taqngaer. Tiq, nuima taqnya-eu tsawrhaq-anr tser-awq. Nyiq, huiqlar manrlar bymrlar byaevlar-euq tsawrhaq-anr tser-awq. Smr, aqcawq naeq-aer cawqcawq taf nya-eu tsawrhaq. Oeq, aqcawq-anr sheuqghanr nya-eu tsawrhaq, heulof-aer ghae-eu tsawrhaq, heu oeq jeq noeqtaq-awr tser-awq. Nuima taq-eu jeq-aq, yawmuiq dzerdzaq-anr haw-awr mrnya sharnya taef-a laer nuijan anr-awr nae nuima keuv-eu tsawrhaq mae. Huiqlar manrlar bymrlar byaevlar-eu-aq, maqshir tiqyir jawryaq-eu nuima anr-awr, yawshuif shuif-aer ghae-eu jeq janlanq-eu nuima anr-eu tsawrhaq mae. Smr, aqcawq naeq-aer cawqcawq taf-eu jeq-aq, aqcawq naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawqtaf nya-awr, gar yawmuiq-aer mrtaf mrdzoer nya-eu tsawrhaq mae. Oeq, aqcawq-anr sheuqghae nya-eu tsawrhaq-aq, aqcawq nae bisheuqghanr-eu lof-aer aqcawq-anr sheuqghanr mawf-awr sheuqbymr nya-eu tsawrhaq deuq mae. Teumirnae teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr tser laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr noeqtaq-euq arpyar bafmaq bafmur-anr janrnaeq-awq. Nawr nawq-euq gar mrcawq bafmaq bafmur gmlar-euq nar, nawq nae noeqtmq taq-euq arpyar jav mae. Jamaeq naeq-awr bisiq nya-awq. Aerkhawf, nawr jamaeq naeq ngae, bafmaq lafkhoer jawrluf-eu tsawrhaq deuq yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer ghovshaw nya-eu maqkawr-a. Aqyawfmaf ghovshaw nyani, aqyawfmaf-anr haw-awr geurni yajawr law naeq-euq mae. Heulof-aer jawrlaw naeq-awq. Dawq nae jawrnaeq-awq. Arbar nae jawrnaeq-awq. Nuinoeq nae jawrnaeq-awq. Tersar keuka cardawq nae jawrnaeq-awq. Cawqcawq ghoer-awr jawrnaeq-awq. Yawqha tiq ghaq taef-aer sharnoeq ir ni jawrnaeq-awq. Bi tanqpuq bi hawmawr-awr jawrnaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawq nae jawrnaeq laer aer-eu tiqjeq-aq, ngaeqgar narhaq mawf-awr narhaq nya-eu deuq-anr dawqmaeq maeq-eu lof-aer maeq laer aer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, arbar nae jawrmaeq naeq laer aer-eu jeq-aq, myavnuiv nae yamawr-euq nar, ghovshaw nya dzaeq-eu deuq-anr arbar tiqjeq nav laeqhmq-awr maeqnaeq laer aer-eu mae. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, 10 naq gaq ngae-aq, tiqmyav mawr-eu gar maqdur. 10 myav mawr ngae-aq, tiq laf toeqciv-euq gar maqdur-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, nuinoeq nae jawrnaeq laer aer-eu jeq-aq, aqjeq aqsurghaq aqmyan aqjeq ghae-eu armyanni laer nanqmyaq-euq nuinoeq uqdzan jamawr naeq laer aer-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, keuka-euq tersar cardawq nae jawrnaeq laer aer-eu-aq, tiqghaq nav-aq, nuima-anr muiqlar sarlar-eu cardawq pawnae ghovshaw ler gar janrtsaq naeq laer aer-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, cawqcawq ghoer-awr jawrnaeq laer aer-eu-aq, tiqghaq nav-aq, armaf yawyaq-anr nyiq ghaq smr ghaq taef-aer jawrgar jamaeq naeq-eu ghovshaw nya dzaeqlar-eu mae laer aer-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, yawqha tiqghaq taef-aer sharnoeq ir ni jawrmaeq naeq laer aer-eu-aq, tiqghaq tiqnav-aq, yawqha taef-aer jawr-awr sharnoeq-awr ghovshaw nya dzaeq-eu mae laer aer-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, bi tanqpuq bi hawmawr-awr nae laer aer-eu-aq, tsawrhaq tiqghaq nav-aq, puq haw mawr haw-eu jeq jav nar-aq, ghovshaw nya dzaeq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Neqhaqmir yawhuiq 2 yawnyir 16, 18, yawhuiq 2 yawnyir 16, 18-anr hawsher. Neqhaqmir nae mr-euq shar-euq gar-anr haw-awr aqdui dzawgeuf duq mawrlar-eu mae. Neqhaqmir aer-eu, Ngar aqgar irkeuv-awr aqjeq mr yaf-eu garkawv khoergar jawr-eu yawhuiq yawmawr deuq tiq ghaq-iq maqsiq nya. Meuq meuq lanr tsov muiq-eu gar yamr-eu deuq pyeuf-eu Yurdav tsawrhaq deuq, pirma deuq, aqyuif aqtsu deuq khawr-eu yawhuiq yawmawr deuq-anr khoerngae keuvni garkawv khoer ngar tiq ghaq-anr-iq maqaer naeq-a siq. Aerkhawf, khoerngae jawr aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-eu ma. Yeqlursaqlaeq meuq cawv-ir taq-awr, meuq meuq lanr yawpyav yawsav-aer javluf-eu mirnae, aqdui arnavni yasaq yazanq luf gar hawsher. Meuq meuq lanr par gawq iq muiq, par tsov iq muiq-awr, maqnoeq shaq maqnoeq yanq ni daef kar-eu laer aer-eu mae. Neqhaqmir aer-eu, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-awr aqjox-aer cawba naeqlaf-eu garkawv hawr-eu, Sanqpaq nae ngaq-anr aqjox-aer aernaeq laf-eu garkawv, ngar aqyawfmaf-anr jawrnaeq-eu ma. Khoerngae, aqduimaf meuq meuq lanr par gawq iq kar-eu laer aqyawfmaf-anr aernaeq-awr, gar mr-eu gharduq laeqhmq-eu mae laer Neqhaqmir aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ardanq bae ngae, Neqhaqmir noeqtmq-eu arpyar jav-eu mae. Aqsurghaq-anr aqjox-aer jawrnaeq-awr, 52 nan lafkhoer taef-aer Yeqlursaqlaeq meuq-eu lanr gawqshuif muiq ghaq nya-eu khoer-aq, hawgeuf paq-aer dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq ghawqmya jeq jav mae. Aerkhawf, Neqhaqmir nae noeqtmq-eu arpyar khoer-aq, ardanq bae ngae taef-aer maqngeur. Ghanrcae keuvlar ngae, 26 nan-anr tiqpov par jawr shuif pov naeq-eu mae. Khoermirnae, heugar haw-awr nae dzawgeuf-eu jeq-aq, noeqtmq-eu arpyar bala tiqsiq-anr tiqpov jawrmaeq-eu yawmuiq nga laer mawrlar-eu mae. Bala tiqsiq-anr tiqpov maqngeur-eu khawf, tiqkhof oeqpov ngaqpov aerghaqni noeqtmq-eu arpyar jawrmaeq naeq-eu yawmuiq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bafmaq bafmur naeq-aer gar mrcawq tiq ghaq garkawv arcuiv javlar-euq mirnae, bafmaq bafmur-anr nae aqjox-aer bidov-ir nya-eu ta. Sheuqghae-eu tiq ghaq gar mrcawq tiq ghaq-anr aqyawf mr paq-aer ghae-eu lof-aer maqmr luf nga laer aer-eu-aq, shaqdui dui-eu tiqjeq mae. Tiq ghaq-iq aqcawq nae maqbi noeqdoer mawf-a. Aerkhawf, tiq ghaq nav-anr ya'aer-eu mirnae, aqsurghaq ya'aer ta laer aernar, sheuqghae-eu ghaq ya'aer mae. Tiqpov nav-aq, jawrduq jawryar maqtsaq-eu mirnae, teulof-aer pyeufnya mae. Teulof-aer pyeuflar nar, lavtsaq lavtsanr nar, muiqlar mae. Tsawrhaq tiq ghaq nav-aq, maqmuiqlar mawf-eu laer khawf jawr mae. Teumirnae, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-anr naq-awq laer aqjox-aer ya'aer naeq-eu nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tiq ghaq nav-anr bi naq-eu laer ghae ngae, heulof-aer narhaq nar tsaq taef-a. Tiqjeq-aq, aqyawf yamr-eu jeq ardzaeq-aer kandzeur-eu nga laq. Maqngeur nar, maqmr lof-aer nymr gawq gawq-eu mirnae nga laq laer narhaq khawf, nyiq jeq tiqjeq maqngeur nar, tiqpav na deuq noeq-eu heughaq maqbi jawr nar muiqdzaeq mae laer noeq-eu nga laq. Aqjeq mirnae khoerlof-aer noeq-eu nga laer tsermr-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, aqjeq mirnae aqyawf-anr bafmaq bafmur-anr nae bi naq-awr bidov ir-eu nga. Oeq jeq tiqjeq-aq, dov ir paq-aer geur nga laq. Ngaq jeq tiqjeq, yawr banq-eu yawlaeq mrtaq-eu nga laq. Kof jeq tiqjeq, aqcawq naeq-aer maqmr taf maqmr joer nya ta laq. Siq jeq tiqjeq, maqngeur nar, nuima taq-eu maqtsaq-eu nga laq. Yaeq jeq tiqjeq, mrnya gar nae yamr paq-aer ghae-eu jeq maqmr ta laq laer narhaq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq tiq ghaq bafmaq bafmur-anr nae naq-awr bidov ir-eu ardeuv artiv heulof-aer jav mae. Tiqjeq-aq, ciqcur savni tiq ghaq taef-aer jawr-awr aqyaya-aer ngaeqcawq. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima maqbi cawv, nuima maqbi paer paq-aer nanqyuni janr-awq. Smr jeq tiqjeq-aq, aqyawf yamr-eu jeq yawkawr-aer bi naq-awq. Oeq jeq tiqjeq, yawtsaq yawdawr lafkhoer tiqkawv dini janrnaeq-awq. Ngaq jeq tiqjeq, Aqyawf jeq aqyawf tserpav birpav-awr nae janrnaeq-awq. Kof jeq tiqjeq, maeqhu paw can ghae lef-eu garma khawf yawmuiq-aer ja sawr naeq-awq. Siqjeq tiqjeq, maeqhu paw jav-eu shaqzanq khawf toeqmaeq naeq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, bafmaq bafmur yawmuiq-aer cawqtaf mrtaf nyani sheuqghae naeq sheuqbymr naeq-eu 10 jeq jav mae. Narhaq sher. Tiqjeq-aq, bafmaq bafmur-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq-anr tiq ghaq jancoer-awr ghoecoer-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, bafmaq-eu tsawrhaq yawkaq yawmuiq-aer cawqcawq taf nya-awr mrtaf nya mae. Smr jeq tiqjeq-aq, bafmaq-eu tsawrhaq yawkaq sheuqghanr sheuqbymr gar nuikhanr shir-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, bafmaq-eu tsawrhaq yawkaq tiq ghaq tirghaq dawqjawr yawmuiq-aer mr-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, bafmaq-eu tsawrhaq yawkaq tiq ghaq tirghaq nuima keuv-awr cawba-eu mae. Kof jeq tiqjeq-aq, bafmaq bafmur deuq tiqkawv lof-aer kuirtof ciqdov ghae peuq-eu mae. Siq jeq tiqjeq-aq, bafmaq bafmur deuq noeqtmq-eu arpyar byacaevni jav-awr mr-eu mae. Yaeq jeq tiqjeq-aq, yawqghaq navluf aqsurghaq aqjeq yamr ta, yawqha-anr dar-eu gar aqjeq-a laer daeqbir-eu siqnya-awr mr-eu mae. Ghoeq jeq tiqjeq-aq, bafmaq-eu yawkaq iqbax maqtaq ni mrjeur-eu jeq-anr tser mr-eu mae. Tser jeq tiqjeq, bafmaq bafmur yawshuif shuif-aer noeqdov noeqdov-aer mrdov shardov laf nya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, sheuqghae-eu deuq-euq arpyar daqtaq-eu uqdzan-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq guiqlanq dawq bi gaq doe-ir ni mr-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 28, yawnyir 18 hawr 20, yawhuiq 28, yawnyir 18 hawr-eu 20-anr hawsher. Yeqsur aqyawfmaf-euq dawqpae jivlar-awr nae aernaeq-eu, Mq khoertav-euq baoq hawr-eu mirtsaq khoertav-euq baoq dawqtawvluf ngaq-anr biflaf-euq mae. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni jan-ir-awq. Aqda Zaqyo hawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr uqmov aqyawfmaf-anr ircuf shawr naeq-awq. Ngar nawmaf-anr biftaq-euq dawq dawqtawvluf narhaq geufni aqyawfmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aernaeq-eu mae. Nawmaf sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu garkawv jawr-awr sawrluf-eu heu, yawqha-euq daefzir muiqlar parlar ni-euq gharduq taef maqngeur-a laq? Maqngeur nar, nawr nawq-euq Kalizaq armur huiqlar manrlar ni sheuqghae nya dzaeqlar ni taef maqngeur-a laq? Maqngeur-a. Sheuqghae-eu tsawrhaq geuf-eu garkawv jawr-eu-aq, huiqdzaeq gordzaeq-awr muiqdzaeq dzaeq-eu, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq khawr-eu, Miqyaer mirkhanq huiqlar manrlar ni Miqyaer nawq-anr ymq mawf-eu mae. Mirtsaq khoertav doeni laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq bi gaq doe-ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf zaqlanr pyeuflarni maeqnaeq-ir-eu laer, Miqyaer nawq-anr khawf sheuqghae-eu deuq-anr khawf khaerluf-eu mae. Gawrlawrsaer yawhuiq 1 yawnyir 16, yawhuiq 1 yawnyir 16-anr hawsher. Miqyaer-aq, yawqjeq navluf-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Mq khoertav khawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq maqaer, mawrnya-eu deuq khawr-eu maqmawr nya-eu deuq maqaer, nuirmanq manqma deuq, sanqpaq deuq, uvlanr-eu deuq khawr-eu baoq huiq-eu deuq maqaer, yawqjeq navluf aqyawf-euq lafkhoer nae baetaq-euq mae. Yawqjeq navluf aqyawf-euq gharduq baetaq-euq mae. Aqyawf-aq tiqjeq-iq maqdaef maqjawr maqjav lar minav-aer nae daefluf jawrluf-eu mae. Yawqjeq navluf aqyawf-euq lafkhoer zifdan ni daefluf mae. Aqyawf-aq, Kalizaq armur-euq uqduq mae. Kalizaq armur-aq, aqyawf-euq ghawrmawr mae. Aqyawf-aq, ardanq bae-eu ghaq mae. Aqyawf-aq, yawqjeq navluf lafkhoer muiqdui byan duidui-eu yawbae ghaq pyeuflarni ghofdaef baebae lar-euq ghaq mae. Miqyaer-euq byan duidui-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer tiqbyan anrlarni, Miqyaer aqyawf-anr nuikhanr shir-eu mae. Mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu deuq maqaer, mq khoertav kharjawr kharjav-eu deuq maqaer, yawqjeq navluf ngaq-anr tsaqlar dzoerlarni, lafyaq khoertav yoerle-euq Kali-euq siq-anr ghoeghoe-aer ngar janr ma laer Miqyaer noeqcaev taq-euq mae. Heqbyaer yawhuiq 2 yawnyir 10, yawhuiq 2 yawnyir 10-anr khawf hawsher. Miqyaer aqyawf-euq zaq ghawqmyani-anr yawshaef khanqsaer jav duq-anr sheuqghae ngae, aqyawfmaf-anr kakhof-awr sheuqghae-eu ghaq shaq-eu yanq-eu deuq daq-eu lafkhoer, Miqyaer aqyawf-anr bibyan lar-eu-aq, tsaq duidui mae. Yawqjeq navluf Miqyaer-euq gharduq mae. Miqyaer mirtsaqzaq yawqghaq navluf-anr Yeqsur-anr bighoe bijan-awr, aqyawf naeq-aer cawq bicawq lar mawf-eu mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 12 yawnyir 3-anr hawsher. Nawq-anr guiqlanq bif-eu tsawrhaq-anr ngar guiqlanq bif-awr, nawq-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq-anr ngar yaqkhaer yaq ma. Nawq-anr ghoe-awr tsawrjeuq dawqtawvluf-anr guiqlanq bif ma laer, Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq-eu mae. Ngaq daefzir lafkhoer hawteq hawpir lar-eu ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar yadzaq yadawrluf, ngar noeq maqdov ngae nuinoeq nuidur biflar ghaq Miqyaer, iqnan ngar noeqshaq janr yabuq ir. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Ngaq daefzir lafkhoer lof-eu jeq biflar ghaq Miqyaer, yawqnan nar ngar nuisar zanya ni, ngar tsofdzae ir ngae mawr-eu teunaeq lar ghaq Miqyaer, nawq-euq gaq jeq nae ngar zifluf ma. Ngaq daefzir dawqtawv nawq lafkhoer javluf mae. Ngaq saflar jir nawq lafkhoer navma, maqbyan jeq-anr nawr zurbyan-awr nae, nawr lof paertsanr zmqnaeq lar. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir-anr hawteq lar-eu guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir nawq lafkhoer anaeq ma. Guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq zawr ma-aer huiqnya. Ngaq daefzir Ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsawrlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-euq Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.